Alors, salut les amis! Aujourd'hui, on va parler de la fraise des bois. Pour suivre la vidéo en langue française, c'est du début jusqu'à la 9e minute. مرحبا اللي بده يتابع كيف بيعتنوا بالفريز دي بوا اللي هي نبتة برية، فريز بري. باللغة العربية يتابع الفيديو من دقيقة 9 تقريبا للآخر. Bon, alors, on va parler maintenant de la fraise des bois, le fraisier des bois. Il a le même entretien que le fraisier, mais là, il y a une petite différence, c'est l'exposition. On va parler après. J'ai noté juste quelques étapes pour ne pas oublier d'en parler d'une étape. On va commencer par l'origine. C'est une européenne, hein. C'est une plante qui va pousser en Europe, dans les sous-bois et autres dans les forêts. Donc, origine, Europe. La rusticité, c'est une européenne, donc elle est rustique, elle va résister entre moins 10 et moins 15 degrés. Donc si vous êtes dans une région où vous avez cette température, il n'y a pas de problème, vous pouvez la garder à l'extérieur. Je vis au Liban, donc si vous vivez au Liban et que vous voulez planter cette variété de fraise, c'est une fraise sauvage, vous pouvez la planter où vous voulez. Rusticité entre moins 10 et moins 15 degrés. C'est la première fois que je la vois, je les ai achetés il y a un mois, ils doivent être installés. Bon là, ils sont dans mon balcon. Ils sont très parfumés. Hein. Ils doivent être installés au sud Liban, mais parce que j'ai pas encore terminé les travaux là-bas, donc ils sont là sur mon balcon. C'est la première fois que je vois ça au Liban, ça fait plus de 15 ans que je cherche cette plante. Je ne sais pas, mais c'est par miracle que je l'ai trouvée. On a les fraises, mais le fraisier sauvage, le fraisier des bois, on ne l'a pas. Bon, pour l'arrosage, voilà, en pleine terre, en hiver, on ne va pas arroser, sauf s'il y a une période entre 10 à 2 semaines sans pluie, alors le sol va commencer à sécher, donc on va faire un apport en eau. Mais tant qu'il pleut, n'arrosez pas. Mais en pot, ça sera différent. En été comme en hiver, il faut toujours s'assurer que la motte soit sec, à la moitié environ. Mais là, on est à Beyrouth et il fait vraiment très chaud. Moi, je les arrose une fois chaque 2 jours. Donc, si lundi j'ai arrosé, mardi je n'arrose pas, mercredi je vais arroser. Tout simplement parce que, regardez un peu, je sais, je mérite une baffe, mais je l'ai oublié de l'arroser, elle était tout fanée, mais ça a repris. Ça il y a 2 semaines, il y a 2 semaines de cela. Maintenant, je les arrose un jour oui, un jour non, parce que maintenant il fait vraiment très chaud. À Beyrouth, nous sommes le 6 juin 2021. Donc pour l'arrosage, c'est pas une plante, il fait chaud dans la chambre. Pour l'arrosage, c'est pas une plante qui va supporter la sécheresse, donc il faut arroser modérément. Bien sûr, il ne faut pas noyer la plante, sinon elle va sinon les racines vont pourrir et vous allez la perdre. Hein. Attention, il faut quand même savoir comment arroser. La fructification, bon, c'est une plante qui va fleurir et nous donner des fruits au printemps et en été. Et voilà. Vous avez vu, c'est des petites fraises sauvages. Je les ai achetées avec des fruits et ils continuent toujours à fructifier. Et ça, il y a un mois de cela. Voilà. Pour l'engrais, on va faire un apport de fumier bien décomposé à l'automne. Ou alors à l'automne, bien sûr, pour que le fumier se décompose avec l'hiver et autres pour nourrir la plante au démarrage au printemps. Et on peut utiliser aussi, si vous trouvez bien sûr, un engrais spécial fraisier, ça sera idéal. Voilà. En pleine terre comme en pot, hein, c'est la même chose. Pour l'exposition, voilà, c'est ça, la différence entre les deux. La fraise qu'on connaît tous doit être plantée en plein soleil, mais le fraisier de bois, la fraise des bois, c'est une plante qui va pousser en Europe, dans les forêts, sous les bois. Donc, elle va aimer une exposition mi-ombre, mais de préférence à la lumière, mais sans soleil direct. De toute façon, et puis elles vont se développer très bien, elles vont fructifier très bien. De toute façon, ils sont sur mon balcon à Beyrouth et moi, je n'ai pas de soleil sur mon balcon, donc ils sont à la lumière et tout va bien. Donc l'exposition, attention, c'est pas au soleil, mais à la lumière.
Pour le sol, n'importe quel sol, une terre de jardin, si vous avez trouvé un terreau universel, ça marche, mais elle va aimer un tout petit peu l'acidité parce que c'est une plante de forêt, donc quand on parle de forêt, on parle de sol acide. Elle va aimer un tout petit peu d'acide dans son sol, mais elle va s'adapter. Déjà ici, il n'y a pas d'acide, si je vois bien le sol. Ça, c'est une terre de jardin qu'on achète au Liban. Désolé, mais celle-là, elle ne vient pas d'Europe. Cette terre, moi je connais les plantes qui reviennent d'Europe par le sol. Celle-là, c'est ce qu'on achète ici au Liban, c'est pas une terre acide. C'est une terre de jardin mélangée avec de la terre un peu sableuse et autre, avec un peu de fumier là. Où on est arrivé. Pour le sol, donc elle va s'adapter à n'importe quel sol. Si on a un peu d'acidité, elle aime un peu l'acidité, donc il faut lui donner un peu d'acide, un peu de terre de bruyère si vous trouvez, mettre avant la plantation, quand vous faites un trou avant la plantation, avant de la mettre dans le trou, mettez un peu de terre de bruyère, ça va lui donner un peu d'acidité. Pour le rempotage, bon, dans un pot comme ça, chaque 1 an et demi environ, on va la rempoter, bien sûr avant qu'elle va donner, donc à la fin de l'hiver. On va la rempoter dans un pot un tout petit peu plus grand, mais en pleine terre, on ne va pas la rempoter, de toute façon, c'est logique. En pleine terre, on ne va pas rempoter une plante. Pour la taille, pas de taille, un nettoyage. On a plein de trucs morts ici, ça je vais faire un nettoyage avant de la mettre en pleine terre. Je ne sais pas si c'est la semaine prochaine ou la semaine d'après. Donc un nettoyage, c'est suffisant. On va couper tout ce qui est sec, débarrasser la plante. Pour la multiplication, bien sûr, ou par semis, ou alors par la division de la touffe, ou par stolon. Et là, j'avais des stolons, mais je ne sais pas, ils ont séché d'un coup. Je ne sais pas, peut-être c'est quand j'ai oublié de les arroser. J'avais 2 stolons qui se sont développés, mais là, ils ont séché. C'est pas grave, la plante va faire de nouveaux stolons que je vais récupérer pour planter. Il ne faut pas garder tous les stolons, il faut garder juste 1 ou 2 ou 3 maximum pour ne pas épuiser la plante. Sinon, si vous gardez tous les stolons, alors la plante ne va plus donner de fruits, hein, ou elle va donner quelques fruits et pas beaucoup. Pour les maladies et les insectes, bon, écoutez, il y a le botrytis, comme la fraise bien sûr. Le botrytis, il faut nettoyer, il faut laisser la lumière pénétrer. On va trouver, il faut que le vent et la lumière pénètrent dans le cœur de la plante pour ne pas créer la maladie. Cette maladie, le botrytis, c'est une maladie fongique. On va voir les fraises qui vont commencer à pourrir, à avoir de la moisissure. Ça, c'est signe de la botrytis. On a aussi, qu'est-ce qu'on a aussi sur... on a les limaces et les escargots. Bon, pour les limaces et les escargots, c'est simple. On va tout simplement mettre ou de la cendre de bois ou alors du piment en poudre. On va mettre aux alentours de la plante. Les limaces ou les escargots qui vont approcher à la plante ne vont pas aimer, alors ils vont dégager. Donc ça ne va pas les tuer, mais ça va pas les tuer et ils ne vont pas faire du mal aussi à nos plantes. Pour ne pas utiliser des produits chimiques, hein, parce que souvent, quand on va sur internet ou quand on voit les gens parler, il y a du produit chimique pour anti-limaces. On n'utilise pas, c'est simple, de la cendre de bois ou du piment en poudre. On va mettre aux alentours et c'est terminé. Bon, là, c'était tout pour les fraises de bois, hein, j'ai plus rien à dire. De toute façon, j'ai pas encore une expérience avec elle totalement, mais comme elle a les mêmes besoins que les fraisiers, alors je peux me permettre de parler de cette plante. De toute façon, ça fait 1 mois qu'elle est chez moi et tout va bien. La seule différence, elle a besoin de lumière et pas de soleil. La fraise, les fraisiers ont besoin de soleil et pas de lumière. Voilà. C'est la seule différence entre les deux. اوكي هلا بدنا نحكي عن الفريز دي بوا. هي الفريز السوفاج اللي بتطلع باوروبا. شفتوا هلا برجع فرجيكم. صار لي تقريبا 15 سنه عم فتش عليها بلبنان ولا مره لقيت، ما في، هي اول مره بلاقي. هولي اكيد جايبينهم بذر ومزروعين وزارعينهم وحاطينهم، لانه انا بعرف من التراب اذا جاي من اوروبا او جايين من لبنان. لانه باوروبا بيحطوا تيرو بكل البلانتات تاعولهم، بلبنان بيحطوا التراب اللي بنلاقيها بالجنينه، تراب احمر على رمل على زبل مخلوط. انا دغري بنفرهم اذا جاي من اوروبا ولا لا، لا هيدي ما جاي من اوروبا، هيدي مزروعه هون. بيكون حدا جاب بذر وزرعهم، لانه اصلا اول مره بشوف، صار لي 15 سنه عم فتش ما عم بلاقي، هي اول مره بالصدفه لقيت. اوكي هلا انا كتبت بس الايتاب يعني المراحل اللي بدي احكي فيها. بدنا نبلش بالاوريجين. اوريجين اللي هي الاصل.
هيدي نبتة أصلا من أوروبا، يعني بتطلع بغابات اسمها لي بوا، فريز دي بوا، يعني لي بواز يعني هي الغابات. بتطلع بالأحراش وهيك بأوروبا. روستيسيتي يعني تحملها للبرد، هيدي نبتة بتطلع بأوروبا، فبالنسبة للبرد ما في ولا أي مشكلة، بتتحمل بين 10 تحت الصفر ل 15 تحت الصفر. فإذا كنتوا بمنطقة الحرارة بتنزل بالشتوية ناقص 10 أو 15، النبتة فيكم تزرعوها برا لأنه حتتحمل، بس مش أكثر من هيك. إذا كنتوا بلبنان، لأنه أنا بلبنان وهلا نحن بالربيع، آخر الربيع صرنا نحن اليوم 6 شهر 6 جوان يعني 2021. شو بدنا نقول؟ إذا كنتوا بلبنان فيكم تزرعوها وين ما كان، لأنه أصلا ما عندنا هيدي الحرارة بتنزل، ما عندنا حرارة بتنزل لتحت ال10 تحت الصفر. أغوزاج لسقاية، إذا كانت بقلب الأرض طبعا بالشتي ما حنسقيها، أو إذا صار لها جمعتين ما شتت، أوكي الأرض بلشت تنشف بدنا نرجع نسقيها، بس إذا عم تشتي ما تسقوها. إذا كانت ببو بيختلف الوضع، إذا كانت ببو بدكم تنطروا دائما بالصيف او بالشتاء، بدكم تنطروا انه الارض بلشت تنشف على النص تقريبا او على 4 سم قبل ما ترجعوا تسقوها، لانه اذا كانت بعدها مرطبه وجيتوا سقيتوها حتهروا لشوشها وتقتلوها. هلا نحن لانه بلش الشوب ببيروت، هلا اشتريتها من شهر، بس بدي احطها بالجنينه عندي، بس لانه عم نظف الجنينه ماني فاضي، فصار لها شهر واشتريتها كان عليها اصلا فريز. شفتوا كيف الفريزات تاعولهم؟ هي فريز بريه، فريز سوفاج، وريحتها كتير قويه، واصلا طعمتها غريبه، طعمتها مش فريز مثل اللي بتاكلوه، طعمتها شوي غريب. هلا هون اذا بنشوف، لانه نحن في كتير شوب ببيروت هلا، شفتوا نسيت اسقيها، اوكي بدي كافين بعرف، بس انه نسيت اسقيها. فرجعت كانت دبلانه كلها، فسقيتها رجعت اخذت، بس يبسوا شوي الاوراق مش مشكله، بدي نظفها هيدي من شي جمعتين. هلا عم بسقيها يوم ايه يوم لا، يعني اذا اثنين سقيتها ثلاثه ما بسقيها، الاربع بدي اسقيها، لانه في كثير شوب والارض بدها المي بالارض بدها تتبخر على السريع. فبس بالنسبه للسقايه انتم شوفوا قد ايه في التبخر تبعكم، قد ايه التبخر عندكم وهيك. أخذاش حكينا. فركتيفيكاسيون، امتى بدها تعطينا الفواكه؟ طبعا حتعطينا ورد وترجع تعطينا فواكه، بتبلش من الربيع لاخر الصيفيه. اصلا اشتريتها كانت ديجا من شهر اشتريتهم وكان في عليهم فواكه، وبعدها عم تعطيني فواكه. انغري كيف بنغذيها؟ اذا كانت بقلب الارض بدنا نحط لها زبل تبع الاحصنه او غنم او شيء بالخريف، مشان تتفكفك هيدا الزبل بالشتويه لتغذي النبته لما تبلش تفرخ بالربيع. فينا اذا لقيتوا انغري سبيسيال فريز، يعني انغري خصوصي للفريز، طبعا انسوا كل شيء واشتروا هيدا الانغري، فيكم تحطوا منها بقلب الارض وفيكم تحطوا منها بقلب البو. طبعا منو انغري بس بتشتروا انغري سبيسيال فريز بيكون حبوب، فبتحطوا شوي وبيطول يعني. بالربيع وبالصيفيه فيكم تحطوا بس على شكل خفيف، ما تكتروا لانه ما بيسوى. انغري حكينا عن انغري. اكسبوزيسيون، هون الفرق بين الاثنين، بين الفريز وبين الفريز دي بوا. هلا قلت لكم انا ما عندي تجربه فيها لهي النبته، عندي تجربه بس من شهر عليها، بس لانه عندها نفس تتطلب نفس الشيء مثل الفريز، في احكي عنها لانه عندي خبره على الفريز. بس الشغله الوحيده بين الفرق بيناتهم، الفريز العادي بدها تنزرع تحت الشمس ومش بالفي تحت الشمس، بس هيدي تختلف، هيدي ما تزرعوها تحت الشمس، ما بتتحمل الشمس، هيدي بتطلع بالغابات، يعني بالغابات يعني محميين من الشجر، من ورق الشجر، فبتزرعوها على الضوء. اصلا موجوده عندي على البلكون، وبالبلكون عندي الضوء بس ما عندي شمس، والنبته ما يشبه شيء وعم تكبر وما في ولا اي مشكله، واصلا عم تعطيني فواكه. فهيدا الفرق بيناتهم. السول، التراب، هلا هيدي نبته اكيد مزروعه بلبنان ومش مزروعه باوروبا وجايبينها، لانه انا بعرف كيف بعرف النبته اذا مزروعه بلبنان ولا باوروبا. باوروبا بيستعملوا التيرو، بلبنان ما بيستعملوا تيرو، بيستعملوا تراب اللي بنلاقيه بالجنينه بالبياعين،
تراب جنيني مع تراب احمر مخلوط مع زبل دغري بنفرهم انا. فهيدي اكيد واحد جايب بذر وزرعهم ونزلهم على السوق اكيد. هيدي منا نبته مزروعه باوروبا مستحيل، انا بعرفهم دغري. اذا جاي من اوروبا يعني او من هولندا او من فرنسا ما بيستعملوا هيدا التراب اصلا، هيدا التراب مش موجود عندهم. اوكي رامبوتاج. شو كان عم نحكي عن التراب. فيكم تزرعوها وين ما كان، فيكم تزرعوها بقلب الارض بالارض الجنينه، حد يتحمل انه هون قلت لكم تراب لبنان، هيدي تراب لبنان وما يشبه شيء نبته ماشي حالها كثير منيح، ففيكم تزرعوها بقلب الارض بالجنينه عندكم. اذا لقيتوا تيرو يونيفرسال فيكم تزرعوها بتيرو يونيفرسال، بس هيدي النبته بتحب شوي الاسيديتي، بتحب شوي الاسيد بالارض تاعولها. فاذا لقيتوا تير دو برويير، هي تير دو برويير هي تير اسيد، تراب اسيد، بس بتحفروا الجوره قبل ما تزرعوها حطوا شوي تير دو برويير ورجعوا زرعوها لتعطي شوي اسيديتي للبلانت اللي هي بحاجه لها. بس فيكم تزرعوها وين ما كان ما في اي مشكله. رامبوتاج لما بدنا ننقلها طبعا ننقلها او اخر الخريف او اخر الشتويه، يعني قبل الربيع. اذا كانت مزروعه بالارض ما حننقلها، بس اذا كانت ببو هيك تقريبا كل سنه ونص بدنا ننقلها لبو اكبر شوي. طيب تشحيل، هيدي النبته ما بدها تشحيل لانه ما عندها غصون، بدها بس تنظيف. عندنا هون تنظيف، هلا هولي بدي ننظفهم قبل ما احطهم بالارض طبعا. بدي ننظف كل شيء يابس، الورق اليابس، كل شيء مكسور، بدي ننظف النبته كثير منيح قبل ما احطها بالارض. ملتيبليكاسيون كيف بنكتر منها؟ او بذر او نقصهم بس ببلشوا لانه بتعمل عده فنود مثل الفريز منفسخها او تفسيخ، او ستولون لما بتعملنا بيبيات بتصير تعملنا تيج وبتعملنا بيبيات. صار عندي اثنين هون بس يمكن لانه نسيت اسقيها يبست، هول الاثنين يبسوا ما بيأثر لانه اصلا حترجع تعطيني ستولون جديد. حاترك وحده او اثنين، ما تتركوا اكثر من 2 او 3 ماكسيموم، لانه قصوا كل الستولون اللي بيطلعوا، لانه الستولون هول البيبيات اللي بيطلعوا بتيجي تعمل مثل الخيط وبتصير تعمل فريز عليها. هيدي بيهلكوا النبته، وبلا ما تعطيكم بلا ما تكبر النبته وتعطيكم فواكه بكميات كبيره بصير تعمل لكم ستولون، لا بتهلكوا النبته. اذا بدكم تتركوا او وحده او اثنين ماكسيموم 3 حبات مش اكثر من هيك. مالادي اي انسكت، يعني الامراض والحشرات اللي بتجي عليها. هيدي عندنا البوتريتيس مثل الفريز. البوتريتيس هي عفن، بتلاقوا الفريز معفنه اوقات تشتروها بتكون معفنه، هيدي اسمها بوتريتيس. هيدي كيف بنعالجها؟ البوتريتيس بتجي على النبته لما بيكون في كثير رطوبه عليها وما في ضوء وما في هواء بتفوت عليها. اللي لازم نعمله بدنا نفضي من جوا، بدنا نشيل كل شيء يابس، كل شيء منه مضبوط، منشان نفضي النبته من جوا لنفوت لها ضوء ولنفوت لها هواء. بهيدا الشكل ما عادش بيصير عندنا بوتريتيس. وعندنا كمان تجي عليها النبته اسكارغو او ليماس اللي هي البزاء. الاسكارغو هي البزاء والليماس هي البزاء اللي ما إلها بيت. ما تستعملوا مواد كيماويه، لانه بنسمع كثير عالم بيحطوا دعايات على الفيسبوك او على اليوتيوب مواد ضد البزاء، بيكون مواد سامه. ما تستعملوا هالاشياء، في اشياء طبيعيه اكثر وافضل للارض تاعولكم وافضل لسلامتكم اصلا، اللي هي رماد الخشب والحر بودره. تيجوا بس ما تعملوا شيء الا تجيبوا رماد الخشب او حر بودره وتصيروا تحطوا حول النبته. زارعينها مثلا هون بقلب الارض، بتحطوا حول النبته. البزاقه لما بتقرب حتدوق رماد الخشب، حتدق بالرماد الخشب وبالحر ما حتحب ابدا، فحتحن عنا للنبته. بتكونوا اول شيء ما قتلتوها للبزاقه، ثاني شيء بتكونوا حميتوا النبته تاعولتكم بشكل سليم. طيب هذا كان كل شيء. هلا انا بالعاده ما بحكي عن نبته انا ما عندي خبره فيها، بس لانه هي بتتطلب نفس العنايه مع الفريز، وانا زارع فريز وبعرف بالفريزات، بعرف كيف بيعتني فيها، ففي احكي عنها. بس الفرق بيناتهم انه هيدي ما بدها شمس بدها ضوء، والفريز العاديه بدها شمس وما بدها ضوء، بس هيدا الفرق فيهم. اوكي هذا كان كل شيء عن الفريز دي بوان.